Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa saksikan keseruan kami di Merancang Official. Semoga dunsanak semua terhibur. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Eh, manga lai. Suntiak manga siko ari angek nah. Adok lah ni. Ni balok lamak ni. Aia kacik sawah ni. Yo, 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 yo. Ni balok. Lajak narang ni. Ni balok narang ni. Ha, deh, deh. Mantap, mak, mak. Ni balok dah, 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 dah balok. Lajak Putra jo Ipal, Ipal ni lah, Ipal sakik deh. Putra jo Yogi nampak den, dek nyo nan mano asa di kadai nampak den. Ni lapau Ipal duduak nampak den. Nah, jak ni pengen bulok mi. Ni amih pai eh. Ni Putra lah takuik paneh cik ni. Lagi di bawah lu. Turun ke nak. Turun ke lu. Oi, ngana mano siko ka? Balok lah. Mak, mek, mek, lok. Tinggal balok, balok, bang. Tinggal balok. Ko lamak nyo balok ni. Kena ulih kaitan dapak nan angek ari ah. Eh, nyo balok ngah, angek pakak kan nyo kalua. Ni, ni cari padusi. Ah, boleh lah. Ah, baik, ah, baik. Boleh, boleh, lah. Boleh. Boleh, mang lah. Ah, ngicak ka mang deh. Mang tunggu apa dia lagi deh. Dah nak boleh lah cacang dah. Ya deh, cacang aman lah. Boleh kena ni, bawa cacang ni dapak lah ni, hutang tu dia ni. Eh, cacang aman lah. Eh, cacang, cacang dari deng alih. Kayu dari deng, bang, pai, bang kawan nonton den. Deh. Deh. Asyik lah. Nah, aku dapek ya, balok aku aja lagi bang baunya kan. Lah. Bau sini. Tapi dia cacang aja kayu dia lah, soalnya dia rugi kali dia. Ambil lah, ambil lah. Nanti ni aku ah. Dia mau berhasil dia penyanyi ni ya. Dia nak pun lumpan dia nak mati lagi. Aman lah, biar boleh. Ah, bayu apa eh? Habis. Ah, mana mang lah? Indak dah. Ayo, nyanyi. Ah, sekolah tu? Indak. Deh, ampai jogi deh. Iyo nah. Alah, deh. Kami balok batino ko. Habis. Lah, habis ya deh. Habis ko. Nanti ko apa lah kali lah. Deh, kalau. Ayo, leh. Buat lo. Rumuk-rumuk ya, mah. Ayo dari den lah. Tapi cacang den lah, biasonyo balok. Den cari cacang tu. Ni tanah tarik lah. Ah, cacang. Kue lambok tanahnyo. Kue ado cacang tu. Den kaduan. Tu, ketek balok buku mintak kan. Nampak irai kan. Jual lah, den laju. Sekian lah, meh kawan den. Dua lah, tiga. Lah, meh. Takut hitam lah, dua nyanyek, eh. Lah, ah. Kalau banyak pek siang aku, ah, kadang-kadang siang pek, ah. Aku nak balok dah, keluar, ulua keluar. Sadang pukaki palu, eh. Oke, dah, kalau dia banyak pek. Oh, pek tu lah, leh. Mati kia, leh. Ni balok dia lah. Ni. Deh, lamak duduak mas ko, eh. Deh, ko pusek deh tagata ngah. Gigi deh samuk tadi, deh siang. Ko pek siang nyo ko deh nah. Ko cacang gilu pek deh ngah. Bai pengai lah kami pek tegak leh. Deh, lamo lah si cacang deh. Cacang ni kang bawa ni. Ma cari deh. Kan nak kecupak ni cari. Kalau kuah badan nanti nah. Yo, nyak. Yo lah, kali ya. Apa leh? Ah, kamu nurut ndak kah? Iyo. Ah, silakan cari balok tino. Ah, kali. Aku rancak, aku kadang-kadang balok suko. Aku cirit ni makan balok dang. Cirit bang tu. Ah, bang balok. Ah, kalua aia. Iyo, kalua masuak aia, tanyo. Ah, iyo. Ngaku. Eh, tu bang balok je. Lai kuak, ado ciek kuak. Kalau di sini, tantu den dah. Ulo ciek tu balok, tahu dah, nah. Lai balok iduik. Urang tadi kecek ah, kok elok makan. Ye, jan kamari lah Bang Isin, ni siko Bang Isin deh. Eh, pi lai makan. Pi muncuang balok ciek nyo, ko deh lah sampai cari sampai ateh nyo lah. Ni siko Bang baik nyo deh. Ye. Ko lah kateh nyo dah. Deh. Tu manggadih anu mua. Eh, mah, teh salah ni. Dak tu teh deh balok ciek muncuang nyo, pi kateh nyo nah. Kan manggadih kan, kurang nyo makan tadi, ngah ilang nyo dalam dia. Dah balok, balok malu dapek urang. Tu jarang lo elok jarang. Ha, manga dah mati kin. Ha, lari balok tadi. Iyo mandek adonyo. Ha, dah terompa deh manga kan. Ilang terompa deh nah. Eh, hai kumeh lah terompa. Ayo. Manga nampak lah, lai sungkir kuah. Ang tanyo lai. Barang yang balok lai ka? Ha? Balok lari nya. Balok nyiak kan nak lari dah. Kuah lari, kuah barang cari ganti lubang lagi. Eh, banyak lubang kesian anak tu ah, bikin kuah dem kuah ha. Engko balok lobster dapek siko tadi ngah, engko keluar ikuinyo, ikuinyo gilik-gilik nampak den di. Rupo rayo den ah, eh, lah tarandan dah lunau ah. Tak ada bau tadi ni. Eh, anda lah taruh aku lah kan. Yang mana yang dapat ni kan? Sarawak ni sarawak rayo kan? Tadi di kitian aja manggaduah dan dia pengen balok lah dia. Aku marah abah dapat bang dia kanai. Dia yang kanai kulinah ni marah dia. Aduh bang balok kan? Madu bang balok lah deh. Wah. Lah pijak ikuinyo kan. Apa dah? Bang balok aja. Iyo, hasil lah kayu. Aku dah lubang, tak ada lubang baru. Oi, tong makan ya. Dia dapek lubang baru kuah. Ha. Ti lubang kacik ni. Ni kena balok lah ni kuah. Aku balok sedang apa lah ngah? Kawin. Itu ping lapik airnya. Ha? Ping lapik airnya, dah ngah dalam ke? Ha. Eh, dah boleh balok tu. Ni dah putih cek eng ah. Wah, dah mareh-mareh ni ka putih. Eh, lah rumah dia lah bancik balok ndak dapek. Pada iko no, lupek ko kadang ni peragal lah nah. Bangko ah. Yo, tak dapek cari caro ngie balok deh, nak ngie balok lah. Urang ngie balok, ngie balok lah tu. Ngie balok ah, lah karik salah. Eh, nami karik-karik sana tu manggaduah pikir dari siko lah ha. Kuah keluar ye siko ha. Eh, nah, deh eh. Ni balok ni panjang. Eh, yo manggaduah nanti ko nak meh dapek. Pai urang belah lah belah. Mantik urang cuah lah karok adu kaki ha. Balok nak dapek ah. Yang kaya dah putuh lah ngigik di balok. Yo giri wayuah dapek baloknyo. Indak yakin ini sawah. Ini balok-balok asal manggaduah dia mangaih tadi. Eh, hai. Balok nak dapek dah kemih-kemih tadi. Tiga ni lah. Eh, mandeh. Tahu den ceko dia nak kapal perangi balok cirik dia den. Dia kena marah dapak den ko. Ha, so suruh rayu lah dah pakai dia mangi balok ni. Ah, ni rompa dia nah. Rejek-rejek gelayak dia nah. Ni balok, eh, bang. Ni balok, bang. Nak tambah aia rancak ha. Kalau ada main kadang aia nah. Suruh bandar kariang yang cak den. Ha, sungkir dia nah. Gelayak dia nah. Pulang ka sawah yo. Ni pulang sawah lah. Oh, seteng, seteng, seteng ni, seteng, seteng lah kah. Oh, minggu ni kia. Ni kia banyak. Tigo eh? Ndak ada. Kok parah lah udah orang sawah.